wana ma singcha mangpli kasai phekya bihik bwsa khlai no nukhungo tong kwchang tonglaimani Bangshi bari ni pohor debormani bihik Kanika deborma thangnai 25 April 2025 o kemamani tabuk 20 tarik May ongoi thangka tabuk sak jorono nogo kifli phaya hatiwa thanani hne thangmani nogo kifliya hini tabuk Bwsai pohor deborma wana jakha belai kheno Biyang khmakha Bwsa Khorok ni Buma Kanika deborma tabuk sak jorono nogo kifliya ni bagai lukorokno koikha Bwsai pohor deborma nugui tongkha hingke kokduk number 2 sahornani haike nugui tongkha hingke romui tonani bagai boro thangka tabu nukhungo tong kwchang kwrui cha kwchang kwrui wana chinta klai tongkha taku pohor deborma kokduk number wngkha 87988936668 o kokduk tui kwrwngnani bagai jara nugui tongnai rokno koikha taku pohor deborma tam kok chaka khwnani di didi report nokbar news pohor deborma ke an bwrui ang bazaro thangmani an bwrui nogo mal phaya o bazar thane nogo naithani nogo kwrui bo sutama ben thangmani iko din sutama ai nogo bakra pa thangmani bakra soro nogo kwrui bo ben nong nokhor thangka ke bo sutama thangmani an bwrui ben thangka an bwsaya nogo bwsaya ken phon saya kare ben ni nokhor thangka para ni bo na tugui na besuka paro Biyang bufrong khumani abor sajama 25 tarik April mas ni 25 tarik khumani engke tini porjonto maya rutuku janai kheno rutuku na bekha thana rogo thana thangka thana thangka engke thana thangai Bwsaka ko thana simi abo khlai pheka tang thana boro tab jasa maya ko hiso tam rokha kanang mane Biyang rogo thangka natuk asuk ek mas moton norok natukha apen maya tam rok kasanam songko an loko ang na jo an brinyo muko maya ba an loko jotono na iko an brin no khosmang ka sabaji saimang ka loko ro hambanya an brinyo khosmang ka serai rok to tongni an serai tong mangnai nini hingni mung katamo Kanika deborma bini kamike sutamura nini khe an para joy mango para Bwsa bar ga soba oro nang nini mane nini do hamjuk phaketa bona hamjuk phaka ayang rok ka sada sa ka kokro bakra bari an bakra ju kre engke ani baji sontong kre bong bonong nokor thamon samiya boro sami ani sabo bong thamon samiya abon bagai nyong lukorok no kisa sajo nang kana lokono sajabaya an buri khosma hangka no an phone number contact khladi an loko ana kisa suba jabaji amte yok kana amte rok am buri no khangge am buri bung kha Kanika deborma nin serai hingke khorong ni chana khorong khorong nya no ঠিক আছে